No somos solo las cicatrices que llevamos en la piel, ni las sombras de lo que nos ha roto. Somos mucho más que cada caída, cada pérdida, cada herida que intentó definirnos. También somos lo que decidimos construir con lo que quedó, con lo que resistió, con lo que aún arde en nuestro interior. No somos lo que nos dijeron que éramos. No somos las etiquetas que nos impusieron, las cadenas que intentaron atarnos, los límites que nos hicieron creer. Somos lo que elegimos ser, lo que nos atrevemos a crear, lo que nos permitimos soñar. Es hora de levantar la cabeza, de reclamar nuestro espacio, de pisar con firmeza el camino que queremos recorrer. No más miedos heredados, no más voces que nos apaguen, porque el miedo nos enseñó a ser cautelosos, la rabia nos despertó del letargo, la tristeza nos moldeó con sus cicatrices. Pero ahora nos pertenecemos. Ahora renacemos, como el fuego que surge de sus propias cenizas, como la tormenta que anuncia un nuevo amanecer. Y esta vez somos imparables. It's pouring, my love life is boring me to tears after all these years. No sunshine, no moonlight, no stardust, no sign of romance. We don't stand a chance. But he turned out to be like every other man I love. Rainy, pouring, there's nothing left for us here, and we won't wait.
Todo lo que sentimos, todo lo que hemos sido, nos ha traído hasta aquí. El miedo nos detuvo, la rabia nos despertó, la tristeza nos moldeó, pero la felicidad, la verdadera felicidad, está en este instante. Just a groove, baby, just a groove. Just a groove, just a groove. Aquí no hay pasado, no hay preocupaciones, no hay cadenas que nos aten. Solo hay movimiento, hay ritmo y hay vida. Y la vida no se piensa, se siente, se baila y se grita con el cuerpo. Logic. I got a date with destiny. My heart says yeah, but can't convince the rest of me. I tried so hard to make it with no recipe. My selfish ways caught up and got the best of me. I need redemption, no need to mention my past, cause all that matters now is bigger than diamonds and cash. The glitz, the glamour, the lights, the camera, the action, the stage, the fans, the speakers blasting. You know I want it, I need it, don't doubt it, I can't live without it. This is everything I've dreamed of, it's everything I've ever wanted. But is it really truly in my plans? Or did God mix up my blueprints? Did he have it right there in his hands? Anybody give me a hint? I can feel it now, I know it's coming. And I don't give a fuck what anybody say. I've fallen, I've risen, I chose and selected, dismissing incarceration through these bars created a prison. And I intend to do the time that this sentence is given. 25 to life, yeah, that's how I'm living. Sometimes I wonder if I'll ever make it, but there's only one way I'ma know. I'm like a seed planted in the dirt. Feels like I've been waiting forever to grow. And maybe today is the day, and maybe tonight is the night. But one thing that I know for sure, this time I'ma get it right.
Deja de esperar. No mires alrededor. No busques permiso. El mundo es nuestro escenario y la música está llamando. Yeah. Oh, no. Chérie, allow me to lay the story. Knees deep and I'm in it for the glory. Just a girl trying to navigate the world. Big dreams in her hands and a complex identity. I hate the boxes, they suffocate me. Big claustrophobia, it's not simple. It's never simple. Late bloomer, took some time to figure out who I was. Felt hollow in my skin, wings clipped early but I did arise. Caterpillar, chrysalis, boss lady, fly eye. Roll up and rest my eyelids. Been around the world enough to say this. Everybody's trying to find where they fit, but it all comes down to this. I got layers, you got layers, we got layers. I got layers, she got layers, many flavors. There's no one right way to be. More than what the eye can see. Baby, all these layers keep me warm and make me me. And when they tell me that I don't look like I'm Haitian, I say and get my renu. I finally found my peace and I'm done getting sentimental. To this, to that, not enough this, prove that. Lord knows you get used to switching chords. Or tell me where you from. Where you really from? Citoyenne du monde, child of the world. Dans ce grand mélange, where do I belong? Got my roots from Haiti to Madagascar. TCK raised in Africa. French vanille avec la voix de miel. Find me mixing my ugali with poisson gosel. I tell them I got layers, you got layers, we got layers. I got layers, he got layers, many flavors. There's not one right way to be. More than what the eye can see. Baby, all these layers keep me warm and make me me. Enxhi Sinjari. Y Álvaro Del Río. Hola, vale. Bueno, deciros de parte de los tres que muchísimas gracias por vuestro calor, vuestra atención y vuestra mirada hoy aquí con nosotros. Y que bueno, os hemos enseñado un poco parte de lo que hacemos en nuestro día a día. Os sabréis, por si no os habéis dado cuenta o no lo conocéis el estilo, Álvaro Del Río baila breaking, sobre todo su estilo principal. El estilo principal de Enxhi es el walking, con la música disco, y mi estilo principal es el locking, que viene de la música funk, ¿vale? Entonces, nada, dicho esto, nos encantaría, para terminar de una manera en la que verdaderamente nos sintamos que hemos compartido, que os levantarais de vuestros asientos, ¿vale? Simplemente levantaros y incluso, si me llenáis este espacio sería genial, ¿sabes? Yo creo que incluso nosotros nos vamos a poner aquí arriba del escenario y todos los demás abajo, ¿os parece? Venga, va.
Hey girl,